Senvonzau a nih. Senvonhai chul. Try ding, try ding, try ding. Mihriem tam. Lai hi rest camp tlang a ni a. Lai hi helicopter hung pha ta ṭumna hlak a ni a. Naupang khawmin football nasa takin hung khel hlak a nih. Hi rest camp tlang saka hin PMS school, kuma PMS school hi a ching Khu headmaster quarter a nih. Sangte Veng, Lailak, Mul Veng, Zorum Veng an lang met bawk a. Chang tieng a mi saw field tieng a saw saw New Canaan. Chun khi, tieng khi, Lungchau Veng a ni a, chun a sir tak khi Pem Veng. Chun tlang khi Zopui tlang. Tin lai, Sikpui Ruoi nasa taka pi le puhaiin an lo hmang na a nih. Rest camp tlang an awm a ni hieng lai. Kohran thar ni awm tak a ni hi. Lai hi EFCI. ICI biekin a na, hi Wesleyan Methodist Muolveng-a um vong a nih, biekin pathum a um hi lai. Muolveng-a inthawka field panna lampui. Field a nih a, ball pet khawm an lo um a, a ching lemin neka hnai met a nei zuk lak ding a nih. Saw lai bang hring saw community hall, Senvon Community Hall a nih. Chun hi field sira khum hi, vengbuk um hi ka tina, New Canaan. New Canaan a nih a, lai chu Paite veng khawm an ti hlak. Field khawm an nawr lien ta leiin, field khawm a lien khawp el. Thli hrang nasa ta deu a. Field a nih a. Hi hi Pastor L Rolawm in a nih. Hi lai hi Sitam panna motor lam a nih. New Canaan. A khu taluo a, fie khawm a fie thei naw nih. Ieng biekin am an ta aw. UPC biekin a nih. Khi va khi. ICI biekin maw khi khi. UPC. Chu AG biekin. Hnathilbawk panna maw hi? Way to Hnathilbawk. Bara pi fo pani. Hoi. Chun ama chun ka kuoma, Hmar tienga pindanhai le sim tienga pindanhai, hmun awl hmaa, hun tung tulai pu lama chun hmun tienga inthawk chun an fe suok ding a ni naw a. Amiruokchu, chutaka chun an rawngbawlnaa chun an silfenhai sing an ta, an insing si a, silfen dangin an inbel an ta, chun mipui tieng chu an hung hnai chau ding a nih a ta. Chun insung ril lem chu inti zo hnung chun dai kawtkhar sak tieng nghaa chun a mi ṭhuoi suok a, chun a vel chun an ti ta a. UPC hai, Mizoram UPC. khi, va khi EAC Pem Veng hai biekin a nih a. Hi hi Pu Lalhmingthang Darngawn a in a nih. Aw, Vengthar EAC biekin a nih. Kha inthawk hin Senvon khuo ei zuk thlir kuol ding a nih. Bible tiem mek hai chu ICI hai an na. Bible tiem ri hei la sa khaw sawt um khawp el. Hi a hma laia Pem Veng ei ti hlak Vengthar panna lampui a ni tuta kan umna hi. Pem Veng zawl chen hei va suklang ding a nih. Pu Laltum in bawl lai mek a ni a kha kha. Lai inthawk hin Pem Veng zawl hei suklang ei ta. Hi Hnathil bawk. Hnathil bawk a nih. Kawnzar. Kawnzar a ni hi. Senvon khuo chanchin ṭha Mansapui bangna an ti vet kha a nih, tuta ei hmu mek hi. Lo hei like chur chur ei ta, comment khawm kha insum ṭhak lo ding. Laia inthawk hin Zopui tlang a hnai khawp el a. Hi ti hin Zopui tlang tieng hi zuk inher kai ding ni sien la. Hi lai tlang zuk inlang hi Zopui tlang a nih. Tienlai pi le puhai an bu lo sukna hlak sum lunga siem hnai ten hei la ngei tih. Insap ro le. Action. Zopui tlang. Kum 2005-a hi hi lung hi an phun a nih. Pi le puhaiin Sikpui Ruoi an lo hmangna hlak a nih. A lungdaw hi an sang hle a. An lang kim thei dan dingin hnung tieng ka hei intawl pei a nih. Tuhin Zawllung tieng kan fe nawk ding a nih. Zawllung tieng kan fe nawk ding a na. Hi hi lungdaw le Zawllung inkar hi hnai te rek chau a ni leiin. Chun Zawllung kan tlung a. I kau maw pate? Sikpui an hmang huna an lo lam hul hlak. Zu le sa an lo chena, nasa taka nunghak tlangval an lo lamna hlak a nih. A hmun khawm hi an hawi a. A zawl khawm hi lien tawk tak el a nih. Zopui tlang a min an hril hui hui chu a nih. Zawllung a nih tuta inlang mek hi. Kan lengna Zotlang.